Co się okleja? Co się klei? Auto się klei. Kolejne, jak zwykle. Jakie auto? Full body PPF. A co to za samochód? Jest to, moi drodzy, Audi Q5. Natomiast klejamy je folią satynową. Czyli robimy mrożonkę. Robimy satyniątko. Nie mrożonko, tylko satyno. Właśnie, może widzowie zagłosują. Na folię matową mówimy, że robimy mrożenie, na folię satynową robimy co? Satynienie? Satynienie? Nie. Satynienie? Satynienie, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Zapraszam do dyskusji w takim razie. No i co możesz powiedzieć, jak ci się podoba? Lakier czarny metaliczny. Nie jest to Unii. Nie jest to Unii, błyszczy się i patrzcie jak fajnie folia satynowa nam pozwala na dalsze wyciągnięcie tej drobinki z lakieru. Cały czas jak będzie słońce świeciło, to będzie się oczywiście błyszczał. Piotrze, co myślisz? Lepiej wygląda w satynie, czy w połysku byś zostawił ten samochód? Nie no, w satynie. W satynie zdecydowanie. Nie wiem czy kamera tak dobrze oddaje. Wygląda zdecydowanie lepiej i całe auto będzie wyglądało zdecydowanie lepiej. Tym bardziej, że ma dużo plastików strukturalnych. To nam się po prostu zgubi w całości. Jak będziemy mieli już całe auto klejone, nie będzie tego tak widać. Nie będzie się to rzucało w oczy i nie będzie tak przyciągało wzroku. Co? Oczywiście jest to nowy model Q5 i ten najnowszy. Oprócz elementów z zewnątrz będziemy oklejać również wnętrze. Klasyka, czyli tunel środkowy, ekran. To nie jest ekran. Tutaj jest piano black. Piano black niektóre wersje mają normalnie ekran, ta wersja ma piano black. Tak, no ale kurczę, szczerze mówiąc, czy to jest potrzebne, to nie. Nie znam szczerze mówiąc osoby, która by korzystała z tego dodatkowego ekranu. Nawet jak są w Panamerze te ekrany, to one są po prostu tylko po to, żeby były, nie? Tak, zrobią ekran dla pasażera, a każdy i tak siedzi w telefonie, jak ktoś siedzi na pasażerze. Totalnie bez sensu, no chyba, że jeżeli komuś to potrzebne, no to warto dobrać, jeżeli nie, no to nie ma sensu. No co, słupeczki, wiadomo, folia po łysku, ląduje, reflektory, cały pas świetny, ale to musi kosztować, jaki będzie wypadek, nie? No tak, no całą lampę będziesz mieć. Cała lampa. Ciekawe ile pieniędzy. W ogóle auto jest z tego co się orientuję produkowane w Made in Mexico. Nie, ogólnie ładna jest Q5. Znaczy w ogóle ten design Audi nowych modeli jest fajny. Chłopaki kleją zderzak. Jak ci się podoba nowe Audi Q5? Nie wygląda tak agresywnie jak kiedyś. Zresztą nawet przy oklejaniu masz powiedzieć, że jest prosto strasznie, nie? No jest łatwiejszy niż te wcześniejsze. No łatwiejszy na pewno niż CSK, niż GL, łatwiejszy niż GL jest. Przyjemne auto do klejenia, w tej wersji przynajmniej. Cóż, ja was zapraszam do oglądania całego odcinka. Teraz zobaczycie efekt po oklejeniu przedniego zderzaka. Już się zacznie to fajnie prezentować.